Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv qangx buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih, juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, juangc jienv zaah Ging-Sou nyei waac weic orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu hingh baamh gen mi'aqv. Naaiv se yiem Yo^han 16 zaang 25 taux 33 yiemc. Yo^han 16 zaang 25 taux 33 yiemc. Hnangv naaiv aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv deix yietc zungv sic yie longc waac-beiv mbuox meih mbuo. Ziangh hoc oix taux, yie maiv longc waac-beiv aqv. Yie nyei Die nyei jauv yie gorngv mengh mbuox meih mbuo. Taux wuov hnoi meih mbuo oix dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, yie maiv zeiz gorngv yie tengx meih mbuo tov. Yie maiv zuqc tengx tov, weic zuqc Zaangc Diex ganh hnamv meih mbuo. Ninh hnamv meih mbuo weic zuqc meih mbuo hnamv yie yaac sienx yie yiem Zaangc Diex daaih. Yie yiem Zaangc Diex daaih bieqc baamh gen. Ih zanc yie oix leih baamh gen nzuonx Zaangc Diex wuov. Ninh nyei sai-gorx mbuo aengx gorngv mbuox ninh, Ih zanc Sai-Diex gorngv mengh nyei mbuox yie mbuo yaac maiv longc waac-beiv. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv meih hiuv nzengc maanc sic, zungv maiv qiemx zuqc haaix dauh naaic haaix nyungc meih. Weic naaiv yie mbuo sienx meih yiem Tin-Hungh daaih. Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo ih zanc sienx aqv. Ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Meih mbuo yietc zungv oix biaux nzaanx nzengc. Gorqv-mienh biaux nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Kungx guangc yie ganh nduqc laanh mienh yiem hnangv. Mv baac maiv zeiz za'gengh kungx yie ganh, weic zuqc maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yie nyei bun nzengc bun Ziouv, yie oix hingh jiex naaiv norm baamh gen. Longc Ziouv oix ceix oix seix, zoux bun yie mauv buonc gauh. Hnoi-hnoi oix zuqc zoux weic Ziouv nyei waac. Yesu cingx haih hingh jiex. Maiv dungx longc zingh nyaac zoux weic yietc daaih duqv longx. Maiv dungx hmien auv hmien mbong, gauh zinh horpc diex, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx duqv hingh jiex baamh gen. Mienh muoz mbuo oix benx ndau wuov nzuonx mingh ziux njang bun mbuo jiu-baang doic, bun mbuo haih simv cuotv louv zinh, hienx auv hienx nqox, hopv diuv, baamh gen nyei jauv wuov, yietc zungv duqv caux jienv hingh jiex baamh gen. Oix zuqc zoux Ziouv nyei waac, zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc. Oix zuqc zoux weic Ziouv nyei waac, gan longx Yesu cingx haih hingh jiex. Maiv dungx kungx kaux zingh nyaac zoux weic yietc daaih duqv longx. Maiv dungx hmien auv hmien mbong, gauh zinh horpc diex, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx duqv hingh jiex baamh gen. Naaiv douc Ging-Sou se aav lamh deix taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc aqv. Se leih maiv go yietc hnoi mv bei, maiv nangc maaih yietc hnoi nyei ziangh hoc mv bei, Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax aqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih porv mengh ninh nyei jauv-louc bun sai-gorx mbuo muangx. Ziouv Yesu gorngv, Yie yiem Zaangc Diex wuov daaih, ih zanc aengx taux ziangh hoc nzuonx Zaangc Diex wuov aqv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Ziouv Yesu yiem Mbetc^le^hem cuotv seix daaih, mingh taux ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc se 33 hnyangx hnangv. Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen, Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev za'gengh maiv lauh yietc deix. Weic zuqc Ziouv Yesu zinh ndaangc longc waac-beiv gorngv camv nyei njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, njaaux I^saa^laa^en nyei mienh, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac ih zanc oix taux ziangh hoc taux Ziouv Yesu leih baamh gen nzuonx Zaangc Diex wuov aqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ziouc gorngv zaqc nyei mbuox ninh mbuo, maiv longc waac-beiv gorngv, ninh nyei sai-gorx mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Ziouv Yesu gorngv, ninh nzuonx tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc, ninh nyei sai-gorx mbuo tov Zaangc Diex. Zaangc Diex zungv oix ei ninh mbuo nyei waac zoux, oix dau ninh mbuo nyei daux gaux waac. Weic zuqc tin-dorngh Diex hnamv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, hnamv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo wuov dauh tin-dorngh Diex yaac m'daaih benx mbuo nyei tin-dorngh Diex fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, tin-dorngh Diex hnamv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, m'daaih dongh wuov dauh tin-dorngh Diex yaac hnamv mbuo fih hnangv nyei. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo gorngv mbuox Ziouv Yesu, Yie mbuo sienx meih hiuv nzengc maanc sic, yaac sienx meih yiem Tin-Hungh wuov daaih. Ziouv Yesu ziouc naaic gaax, Ih zanc meih mbuo sienx aqv? Ziouv Yesu hnangv naaic nor naaic ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo zungv horpc zuqc sienx lauh haic aqv. Mv baac Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv mengh baeqc, ninh mbuo yaac maiv sienx. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih ni? Meih yaac sienx Ziouv Yesu yiem Zaangc Diex wuov daaih, Ziouv Yesu aengx nzuonx Zaangc Diex wuov mi'aqv fai? Yie hnamv jienv meih dauh gorngv sienx nyei, yie yaac sienx nyei. Se gorngv haaix dauh maiv sienx Ziouv Yesu yiem Zaangc Diex wuov daaih, haaix dauh maiv sienx Ziouv Yesu aengx nzuonx Zaangc Diex wuov nor, zungv maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh fungx Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx nor, mbuo yaac maiv ngaengc yietc dangh gorngv Ziouv Yesu yiem Zaangc Diex wuov daaih, Ziouv Yesu aengx nzuonx Zaangc Diex wuov mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh nzuonx tin-dorngh mingh. Ninh nyei sai-gorx mbuo tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, Zaangc Diex zungv oix bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Yesu yiem Zaangc Diex wuov daaih, aengx nzuonx Zaangc Diex wuov mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Zaangc Diex yaac hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, Zaangc Diex zungv oix bun ninh mbuo. Wuov nyungc mbuo ni, se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv Yesu nor, mbuo tov nyei ga'naaiv Zaangc Diex maiv bun mbuo fai? Zeiz nyei, se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx nzengc Ziouv Yesu nor, dongh mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc mbuo tov Zaangc Diex zungv oix bun mbuo nyei. Se maiv zeiz gorngv mbuo oix longc norm domh biauv Zaangc Diex yaac bun mbuo, se maiv zeiz. Se gorngv mbuo oix longc norm domh cie, Zaangc Diex yaac oix bun mbuo, yaac mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc Zaangc Diex hiuv duqv nyei, mbuo za'gengh qiemx yietc norm domh biauv fai maiv qiemx. Zaangc Diex yaac hiuv duqv nyei, mbuo za'gengh qiemx norm domh cie fai maiv qiemx. Se gorngv mbuo nyei Zaangc Diex fai mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh buatc mbuo qiemx nyei, mbuo duqv cie daaih fai mbuo duqv domh biauv daaih, mbuo yaac longc fu-sux ninh, mbuo yaac maiv la'kuqv ninh nyei en nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo nyei. Mbuo ganh nyei maengc wuov ndaangc maengx mbuo zungv mangc mv buatc, mbuo zungv maiv hiuv. Mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc mi'aqv. Se gorngv ninh bun yietc norm domh biauv mbuo fai bun yietc norm cie hlo gau nzueic gau mbuo jaaix gau, mv baac mbuo maiv longc fu-sux ninh, maiv longc zoux ninh nyei gong, mbuo dorh daaih longc zoux saeng-eix, mbuo dorh daaih longc zoux mengh dauh nyei jauv nor, Tin-Hungh ziouc buatc mv horpc bun, ninh ziouc maiv bun aqv. Weic zuqc mbuo duqv daaih nor, mbuo maiv bangc Tin-Hungh, mbuo aengx gauh leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv oix buatc mbuo hnangv naaic zoux. Ziouv Yesu aengx gorngv jienv mingh. Ninh gorngv, Ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Taux wuov zanc meih mbuo oix biaux yie, guangc jienv yie ganh nduqc dauh yiem wuov hnangv. Mv baac maiv zeiz kungx yie ganh, aengx maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Dongh wuov norm ziangh hoc, Ziouv Yesu yaac m'daaih benx Tin-Hungh, mv baac Ziouv Yesu yaac corc benx baamh mienh nyei. Dongh domh sai mienh zorqv jienv Ziouv Yesu mingh zaah mingh naaic, dorh Ziouv Yesu mingh zeix, dorh Ziouv Yesu mingh hoic yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yaac qiemx ninh nyei a'nziaauc doic, naaiv baamh gen nyei a'nziaauc doic, yiem jienv ninh nyei ga'hlen, orn ninh nyei hnyouv. Maiv gunv ninh nyei sai-gorx mbuo yiem jienv ga'hlen, ninh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc tengx Ziouv Yesu, mv baac orn duqv Ziouv Yesu nyei hnyouv, bun Ziouv Yesu nyei hnyouv gauh kuh yiem. Mv baac Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen, dongh qiemx ninh nyei a'nziaauc doic gauh camv jiex nyei ziangh hoc, ninh nyei a'nziaauc doic biaux nzengc ninh mi'aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, maiv gunv ninh mbuo biaux nzengc, mv baac maiv daan ninh nduqc dauh hnangv, aengx maaih Zaangc Diex caux ninh yiem, maaih Zaangc Diex orn ninh nyei hnyouv, maaih Zaangc Diex bun qaqv ninh, maaih Zaangc Diex bun ninh maaih qaqv diev mun diev gouv taux setv mueiz. Hnamv haiv mienh wuonv haic nyei Ziouv, yietc liuz yiem se ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu ganh zipv nzengc, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv laengz taaih, weic bun zuiz-mienh dauh dauh duqv njoux, laih ndutv zuiz, laih ndutv waaic sic. Ziouv nyei en zingh, zien za'gengh jaaix mbuo Giduc mienh, jangx jienv maiv dungx nzuonx tin-dorngh, ziouc yaac gorngv Ziouv nyei ngaengc waac, ziouc orn ziangx cing-nzengc nyei wuov hnoi, bun lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei hnoi, oix zuqc dingh gong leiz-baaix hnoi longc bun dingh gong daaih ceng Ziouv. Naaiv norm njuov se Ziouv nyei sin, nyanc jangx ninh daaih ziepc nzaangc jaax, caux wuom-suiv wuov norm zaanc, bun mienh maanc mbenc nyanc mbenc hopv, weic jangx taux Njoux Ziouv nyei en, nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu. Ih zanc Giduc ziouc yiem tin-guoqv haaix zanc nyanc njuov, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo juangc zoux gong nyei mienh, maaih deix ziangh hoc maiv maaih haaix nyungc sic nor, meih yaac longx gau, yie yaac longx gau. Meih oix orn yie nyei hnyouv, yie yaac oix orn meih nyei hnyouv, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux mbuo nyei ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac meih duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Meih nyei hmuangv doic fai jiu-baang doic fai mbuo juangc jienv zoux gong nyei mienh, juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei mienh, dongh maiv maaih sic nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh longx nyei, mbuo za'gengh horpc fim dongh eix nyei, jorm hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Wuov nyungc meih hnamv daaih ni? Se gorngv doix zuqc meih buangh zuqc nyauv nyei sic, buangh zuqc ndoqc nyei ziangh hoc, buangh zuqc ndortv naanc taux ndoqv nyei ziangh hoc, buangh zuqc gamh nziex nyei ziangh hoc, meih nyei hmuangv doic corc souv jienv meih ga'hlen nyei fai? Meih nyei jiu-baang doic souv jienv meih nyei ga'hlen nyei fai? Meih nyei juangc zoux gong nyei mienh souv jienv meih nyei ga'hlen orn meih nyei hnyouv bun meih haih mingh taux dorngx fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnamv jienv yaac sienx jienv gorngv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo juangc zoux gong nyei mienh, mbuo oix laanh souv jienv laanh nyei ga'hlen. Meih tengx yie, yie tengx meih, meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv. Zuov meih mau nyei ziangh hoc, yie dorh Tin-Hungh nyei waac orn meih nyei hnyouv bun meih henv daaih. Zuov yie maiv maaih qaqv nyei ziangh hoc, meih dorh Ging-Sou nyei waac ken yie jiez sin daaih. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih benx Ziouv Yesu nyei ziepc zuoqv sai-gorx, haih juangc jienv zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo aengx naaic gaax mbuo ganh nyei nza'hmien. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax siev weic liuz meih yaac weic liuz yie aqv. Ninh longc ninh jaaix haic nyei buoz-nziaamv maaiz meih yaac maaiz yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, maaih ziangh hoc mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei, maaih ziangh hoc mbuo duqv mienh taaih mbuo, duqv mienh hnamv mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, buangh mienh gorngv doqc, buangh mienh zoux doqc nyei ziangh hoc, buangh mienh oix hoic mbuo nyei maengc weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx nor, mbuo ni, mbuo oix guangc jienv Ziouv Yesu biaux nzengc, aengx kungx zengc Ziouv Yesu ganh nduqc dauh ndoqc-ndoqc nyei yiem wuov hnangv fai? Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc mbuo ziouc maiv souv Ziouv Yesu nyei ga'hlen aqv. Mbuo mingh mbuo nyei jauv mi'aqv nor, naaiv se maiv zeiz ziepc zuoqv nyei bou, naaiv se maiv zeiz ziepc zuoqv nyei sai-gorx. Mbuo yietc jangx taux Ziouv Yesu nyei sai-gorx yietc zungv guangc jienv Ziouv Yesu biaux nzengc mi'aqv. Kungx Ziouv Yesu ganh maiv lamh mangc dorngx, cuotv liuz ninh nyei Die Tin-Hungh hnangv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei sai-gorx biaux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh daaih tengx ninh mbuo, maiv gaengh duqv Singx Lingh nyei qaqv tengx ninh mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Mv baac mbuo jangx taux nqa'haav Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nyei hnyouv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo duqv Singx Lingh dorh ninh mbuo. Ninh mbuo duqv Singx Lingh nyei qaqv tengx ninh mbuo haih souv jienv weic Ziouv Yesu nyei mbuox. Ninh mbuo maiv biaux Ziouv Yesu aqv. Ninh mbuo ganh haaix zanc yaac oix souv jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien, diev bun zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo weic Ziouv Yesu nyei mbuox, diev zuqc wuonx loh weic Ziouv Yesu nyei mengh. Corc maiv daan naaiv, Ziouv Yesu nyei 12 dauh sai-gorx gauh camv deix. Ninh mbuo oix zuqc siev ninh mbuo nyei maengc taux daic weic Ziouv Yesu nyei njang-laangc mbuox, yaac weic njoux Ziouv Yesu nyei mengh. Ninh mbuo laengz siev ninh mbuo nyei maengc taux daic weic Ziouv Yesu nyei njang-laangc mbuox, yaac siev ninh mbuo nyei maengc taux daic weic njoux Ziouv Yesu, dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv za'gengh benx ziepc zuoqv nyei zueiz yungz daaih nyei mienh aqv, benx zien-zien nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac benx ziepc zuoqv nyei Ziouv Yesu nyei sai-gorx nor, maiv maaih haaix dauh oix guangc jienv Ziouv Yesu biaux. Mv baac dauh dauh oix souv jienv Ziouv Yesu nyei ga'hlen. Maiv gunv buangh longx fai buangh ciouv, buangh mienh gorngv doqc fai buangh mienh hoic maengc, mv baac dauh dauh oix souv jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien, a'hneiv yaac laengz diev weic Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv. Mbuo sienx Yesu daaih maaih ziex nyungc jauv haih daaih buangh mbuo. Maaih deix mienh nor, yaac zuqc diev kouv, yaac zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc. Ninh mbuo yaac suonc hnyouv nyei gorngv longx nyei gan longx Ziouv Yesu. Mv baac maaih deix nor, ninh mbuo nyei sienx fim corc mau. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, buangh mienh gorngv doqc ninh mbuo, buangh mienh zoux doqc ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac oix zoux ciouv yaac oix gorngv doqc daaih jaauv nzuonx bun mienh. Mv baac dongh naaiv nyungc jauv se maiv haih ziux Ziouv Yesu nyei njang. Weic zuqc mbuo buatc mienh zoux doqc Ziouv Yesu, Faa^li^si Mienh zoux doqc Ziouv Yesu, domh sai mienh zoux doqc Ziouv Yesu, Yiutai Mienh zoux doqc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu diev jienv bun ninh mbuo hoic taux daic, yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv weic ndaam mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu hnangv naaiv zoux, ninh cingx daaih haih njoux duqv mbuo lungh ndiev maanc mienh, weic ninh nyei cing-nzengc mbuox, weic ninh nyei jaaix haic nyei nziaamv, cingx daaih njoux meih yaac njoux yie, njoux dauh dauh lungh ndiev mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, bangc Ziouv Yesu wuov deix, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Zeiz nyei lorqc. Mbuo baamh mienh, mbuo maaih zuiz nyei, mbuo mau nyei, maaih ziex nyungc Ziouv Yesu zoux nyei, mbuo za'gengh zoux mv duqv, mbuo yaac samv hingh gorngv mv nzengc. Mv baac mbuo haih sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo hnangv naaic sienx, mbuo ziouc haih duqv caux jienv Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, hnangv Ziouv Yesu gorngv wuov nor. Ziouv Yesu ganh laengz waac bun mbuo gorngv, se gorngv mbuo caux ninh juangc maengc ziangh nor, mbuo ziouc oix duqv ninh nyei njien-youh, oix duqv ninh nyei baengh orn. Ziouv Yesu bun nyei njien-youh yaac maiv hnangv baamh gen bun nyei. Baamh gen nyei njien-youh se hnoi baav douc baav hnangv, mv baac Ziouv Yesu bun nyei njien-youh se yietc liuz nyei yiem. Hnangv naaiv jangx jienv oc. Mbuo oix duqv yietc liuz nyei njien-youh, mbuo nyei maengc oix zuqc caux Ziouv Yesu nyei maengc ziangh jienv. Mbuo nyei maengc oix zuqc borqv jienv Ziouv Yesu nyei maengc, mbuo cingx daaih haih duqv. Se gorngv mbuo nyei maengc borqv jienv Ziouv Yesu nyei maengc nor, Ziouv Yesu oix nyei jauv mbuo yaac oix. Ziouv Yesu zoux nyei jauv mbuo yaac oix zoux. Ziouv Yesu nzorng nyei jauv mbuo yaac nzorng. Ziouv Yesu youx nyei jauv mbuo yaac youx. Ziouv Yesu a'hneiv nyei sic mbuo yaac a'hneiv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo za'gengh bangc Singx Lingh, mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux aqv. Ziouv Yesu aengx jaa-ndaangc gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, yaac mbuox mbuo fih hnangv nyei. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih kouv naanc oix daaih buangh meih mbuo, mv baac meih mbuo maiv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu hingh jiex baamh gen mi'aqv. Ziouv Yesu hingh baamh gen nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc jauv aqv. Se gorngv mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Mbuo haaix zanc yaac bangc Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu tengx jienv mbuo, mbuo ziouc maiv leih Tin-Hungh go. Mbuo bangc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc tengx mbuo haih hingh jiex jaav nyei jauv. Mbuo bangc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc haih tengx mbuo hingh jiex zuiz nyei jauv. Mbuo bangc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc tengx mbuo haih hingh jiex zinh nyaanh baeng mbuo nduov mbuo nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, aengx maaih camv nyei mbuo gorngv mv nzengc. Mv baac mbuo jangx jienv Ziouv Yesu ganh laengz bun mbuo nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo buangh kouv naanc, mv baac maiv dungx gamh nziex, weic zuqc yie hingh baamh gen liuz aqv. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv, mbuo nyei Ziouv Yesu gauh henv jiex nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Mbuo nyei Ziouv Yesu hingh jiex nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen baeng mbuo nduov mbuo nyei jauv. Jangx jienv oc, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo ndongc haaix oix zuqc bun mbuo nyei maengc caux Ziouv Yesu ziangh jienv, mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh, duqv Ziouv Yesu nyei baengh orn. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zuqc sienx.